Arrival of APM, our own Mkulukuta, here in Lilongwe, capital city of Malawi. Boma ndiye yafika chikoka basi, anthu noma 2000 chikoka basi cha APM ichi. Akuchita kuyenda pang'ono pang'ono kuti Lilongwe is another home district ya ine no kuthamanga. Look. Arrival of Adadi live at Bisham.